Her şeyi tek başıma yapmak zorunda olmak beni büyüttü mü bilmiyorum. Ama bana bir şey öğretti. İnsan en çok yalnız kaldığında kendini tanır. Zor günlerde yanında sandığın birçok kişi aslında sadece uzaktan izler. İşte o zaman anlarsın ki herkes dost değildir. Her gülümseyen iyi niyetli değildir. Bu yüzden kimseye gereğinden fazla bağlanma.